киинигэр биэригэ Саха сирин бүгүҥҥүтүн уонна сарсыҥҥы кэскилин туһунан кэпсэтээри Саха Республикатын правительствотын уонна Ил Дарханын администрациятын салайааччытын Юрий Степанович Куприяновы ыалдьытынан ыҥырдыбыт. Юрий Степанович, үтүө күнүнэн, онтон бу бүгүн бүгүҥҥү интервью суруйар күммүт даҕаны үрдээх бэйэтэ туран биэрдэ. Саас айылҕа уһуктуута, от мас тыллыыта, онтон өрүс ууттан ыраастаныыта эмиэ туһунан суолталаах буоллаҕа дьэ. Эн бу саас эн олоххор туох суолталааҕый? Бу биһиэхэ Саха сиригэр барылхан саас кэлиитэ, күүстээх көмүөл хамсааһына, биһиги бу өрүспүт, бары үрэхпит, быарбыт, биһиги устубутунан устаатар Өлүөнэбит буолар. Бу устаары турара уонна бүгүн бу маай бырааһынньыктара кэлбиттэрэ Саха сирин олохтоохторо барытыгар кимиэхэ эрэ бултуу барарыгар кус кэлбит үөрүүтэ, ким эрэ ньургуһун тахсыбыт үөрүүтэ, онтон барыта бу холбоон ситимниир ис хоһооно үөрүү, өрөгөй күннэрэ биһигини бииргэ буоларга, күүстээх буоларга, санаа түмэргэ уонна уһун кыһын кэнниттэн саҥаттан күнү көрөргө уонна саҥа олоххо инники хардыыларга мин өйдүүрбүнэн өрүүтүн аан аһыллыыта буолаллар уонна үөрүү төрдө буолаллар. Юрий Степанович, Саха сирэ үрдээх киэҥ территориялаах иэннээх, онон бу кэнники сылларга авиация боппуруоһугар эмиэ үрдээх һытыы бу федеральнай каналга биэрии тахсан турар. Онтон дьиҥэ биһиги бу салгын көтөр аала суох табыллыбаппыт ээ. Үрдээх элбэх улуустарбыт бу самолет, вертолет эрэ көмө өттүнэн суолланаллар. Онон бу санитарнай авиация, бу аччыгый авиация вопростарын эн эмиэ иилиигин. Онон манна туох этэрдээххиний? Биһиги көмөлөтө суох кыайан сылдьыбаппыт. Биһи авиацията суох. Бэйэбит этэргэ дылы хас биирдии дьон олорор сирин ситимниир кыахпыт суох. Кини сыанатын боппуруоһугар, өрүүтүн биһиги кыччатарбытыгар, эбии субсидия көрөрбүтүгэр Ил Дархан бэйэтин анал этиитин турар. Правительство өрүүтүн сыллата улаатыннаран иһэр. Билигин кыра да буоллар, хас биирдии этэргэ дылы хармааммытыгар өссө бары билинэр их буоллахпытына, ол гынан ити хамсааһын баар. Билиэти кыанатын чэпчэтээһин, көтүү куттала суох буоларын ситиһии уонна инники түөр авиация кэскиллээх буолара турар. Онтон дьон били доруобуйтугар тула, холобур санитарнай авиация буолаххына, биһиги иннэ үрдээх элбэх хачыны көбүт. Онно биһиги туруорсар ис хоһооммут уонна ыалбыт правительство үлэлиирэ, туруорсаһана бу методиканан сөптөөхтүк турарсаммыт үп-харчы федеральнай субсидия быһыытынан кэлэн биһиэхэ манна холобура ити барыллааһыныгар республика угар харчытын аҥарын улахан аҥарын сөптөһөммө холобура биир худааста олоробут. Биир худаасынан субсидия бу холобура биир улахан этэргэлли хамсааһыны быйабытыгар дьон олоҕун холобура Россияҕа тыыннаах сылдьарбытыгар этэргэлли бэйэ-бэйэтин кытта сибээстэһэрбитигэр ити федеральнай тарифтар курдук холобура кырдьаҕас дьоҥҥо эдэр дьоҥҥо көрүллэр курдук Россия бу биһиги Саха сирин көтүүтүгэр эмиэ чэпчэтиилэри киирэргэ онно биһиги күүскэ туруорсуохтаахпыт уонна туруорса сылдьабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Холобура бу федеральнай киини кытары үлэлээһин бу биһиэхэ нолуок киллэрээччилэри кытары да улахан бөдөҥ тэрилтэлэри кытары үлэлээһин туһунан Егор Афанасьевич бэйэтин анал этиитигэр эмиэ ыллата кэриэтэ этэр. Биһи кинилэри кытары үлэлиэхтээхпит, элбэх харчыны республикаҕа киллэриэхтээхпит диэн. Онон кинилэр оруоллара туох дии холобура кинилэр оруоллара ханнык хайдах буолуохтааҕый биһи республикабытыгар чопчу ылан көрдөххө. Иттен хоснор баайдары ылар тэрилтэлэр холобура биһиэхэ Сургутнефтегаз, Алроса, Транснефть холобура билин үсүгүн остой налогу оруннаан киллэрэ турар буоллахтарына, иннэ Егор Афанасьевич быйыл бэйэтин отчуотугар уонна кэпсэтиитигэр дьоҥҥо барытыгар өйдөтөн этэн. Бу биһиги республика үрдүгэр биһи үлэлиирбит, биһи бюджеппит кыччаабат, биһиги ороскуоттуур чааспыт уонна дохуоттуур чааспыт өрүүтүн улаата тураллар. Ол кинилэр улааталарын ситиһэрбитигэр бу биһиги бу компанияны кытта тэҥҥэ күүстээхтик үлэлиирбитигэр уонна кинилэр налогтарын үрдэтэн иһэллэригэр онтон тутулуктаах диэн. Онно ити федеральнай тэрилтэлэртэн киирэргэ сүрүннээн уопсай налога холоро мин билэрбинэн 105-106 миллион миллиард холоро сумма бу биһиги бюджеппититтэн налог быһыытынан киирэрди. Ити барыта үөрэхтээһин, ити барыта бу доруобуйа харыстабыла биһиги социальнай эйгэбитигэр налогтарбыт киирэргэ биһиги республикабыт налоговай базатын үрдэтэн иһэр. Ити Ил Дархан уопсай 2020 сылга былаан оҥоһуллубута. 2030 барыл уонна 5 барыл оҥоһуллааннарын ис хоһоонноро бу биһиги экономикабытыгар промышленность дьайыыта, налог киириитэ, киһи олоҕун тупсуутугар оруола этэргэ киин, оруола сүдү улахан, ону бары өйдүөхтээхпит уонна сүҥкэнник онно бэйэ-бэйэни өйдөһөр курдук сыһыаннаһаммыт ааҕыахтаахпыт. Кэнники сылларга нэһилиэнньэ санаатын истэр сыаллаах бу социологическай опростар оҥорор буоллубут дии. Оҥорор буолла правительство. Онтон Егор Афанасьевич эмиэ этэн турар үрдэ кэнники кэмҥэ дьон бу олох-дьаһах, олоҕун-дьаһаҕын тупсарыыга үрдээх элбэх санаатын этинэр диэн, онон быйылгы сыл олоҕу-дьаһаҕы тупсарыы сылынан благоустройство сылынан биллэриллибитэ. Эн бэйэн тыа сириттэн төрүттээх киһигин, онон тыа сиригэр тыа сирэ хайдах хайдыан сөбүй, онон тыа сиригэр билигин туох тиийбэтий диэн көрөҕүнүй? Саха дьоно тыа да сиригэр куоракка да олордохпутуна өрүүтүн бэйэбит дойдубутун күүскэ таптыыбыт. Уонна бэйэбит дойдубутугар бэйэбитигэр ийэбит, аҕабыт курдук сыһыаннаабыт. Бу буолар биһитини холоро түмэр күүспүт. Онон тыа сирэ диэн экология, тыа сирэ диэн санаа, тыа сирэ диэн ыраас салгын. Уонна тыа сирэ диэн биһи бары төрөөбүт дойдубут. Онон кини этэргэ дылы хааллаах буолбакка бу биһиги киэн туттар, сөбүлүүр. Этэргэ дылы саас кэллэҕинэ оргуйан уһуктан кэлэр. Сайын буоллаҕына чэлгийэ күөҕүнэн туолар бу биһиги дойдубут буолар. Онон кини эмиэ хас биирдии онно төрөөбүт, кэлбит саҥа көлүөнэ дьоннорго бу биһиги курдук бэйэбит дойдубутун сөбүлүүр, сахатын сирин сүрэҕинэн сөбүлүүр дьоннор үөскүүллэр сирдэрэ буолуохтаах. Оскуола баар буолуохтаах, балыыһа баар буолуохтаах, олох таһыма куораттан итэҕэһэ суох үрдүк таһымҥа тардыһан иһиэхтээх. Бэстээххэ кэлэр холобура Алдан куораттан Нерюнгриттэн кэлэр суол улахан аҥара билигин асфальт суол буолла. Холобура мин айах хонтаата кэлбитим ити үөһээ Амматтан Улууга дылы асфальт уонна кэлэҕин 94 километр курдугу. Бэстээххэ дылы 70 километр эмиэ асфальтынан туран. Аҕыйах сылынан барыта асфальт буолуоҕа. Бүлүү суолунан биһиги үс кулка тиийэр суолу тутуохтаахпыт. Ол суол тутуллуута уот базата күүрүдэ. Хунтаарга ити быйыл 220 киирэн турар. Ньурбаҕа киирэн ситиһиэхпитин наада. Уонна барыбытыгар интернет баар буоллаҕына, тыа сирэ, куорат тэҥҥэ хайдарыга ситиһиэхтээхпит. Оччоҕо бу биһиги тыа сирэ уонна куорат биир сайдыылаах, биир сайдыыта суох диэҥҥэ арахсыбакка, олорор дьоннор бэйэлэрин олохторугар кэлбит аналларын толору ситиһэн баралларыгар уонна ситиһэн олороллоругар оннук дьайыылары бу биһиги правительствобут Ил Дархаммыт оҥоро сылдьаллар диэн этиэххэ наада. Бу иккитинчи үрбэкки сылга биһи республикабыт төрүттэммитэ 100 сылын бэлиэтиэхпит. Ону үрдээх элбэх былаан, үрдээх элбэх үлэ ыытыллар билиҥҥэттэн. Ону бу аҕыс сылынан республика инникитинэн хайдах көрөҕүнүй? Ахсааммыт элбээн, бюджеппит хачыта өссө элбээн, хас биирдии киһи өссө эбии сиэннэнэн, оҕолонон, дьол бу түһүлгэтин түмүктээн эһэригэр эбэн иһэригэр хаамыы буолуо дии саныыбын. Биһиэхэ республика болуоссата баар буолуо. Биһиги манна бу Өлөнөр үһүн туоруур муостабыт барыла баар буолуо. Биһиги инники бэйэбит сыалбыт-сорукпут турара барыта саха норуота элбээтин, саха киһитэ дьоллоохтук олордун. Биһиги республикабыт бараҕа Россия олук субъега буоллун, киэн туттара уонна бу биһиги биир улахан судаарыстыбабыт аан дойду барыта билинэр, киэн туттар уонна бииргэ өйдөһөн олорор судаарыстыбата буоллун диэҥҥэ хаалбыппыт. Мин санаабар, ити 2022 сылга биһиги сыаллаахтык инники хамсыырбыт биһигини түмэр, биһиги олохпутун ис хоһооннуур, хас биирдии бу биһиэхэ халайар үлэҕэ сылдьар дьонноро эппиэтинэс боппуруоһун туруорар. Эппиэтинэстээхтик сыһыаннааммыт, бэйэ-бэйэбитин кытта өйөһөн, ити туруоруллубут сыалларбыт хас биирдиибит олоҕо тупсарыгар инники диэки дьаныардаахтык үтэн иһиэхтээхпит. Балаҕан ыйыгар Госдумаҕа депутаты талыахтаахпыт, онон бу быыбардарга эн кандидаткын. Туох сыллаах-соруктаах бу быыбарга баран эрэҕин? Бу биһиги Госдума быыбарыгар биир ньыгыл Россия быыбар иннинэ буола турарга барыллаһан куоластаһан диэн, холобура ити праймериз диэн периодты буолаха буолара. Бу биһиги норуоппут биир ньыгыл Россияттан кандидакка туох эппиэтинэһи туруорарый? Хайдах хаачыстыбалаах, хайдах өйдөөх-санаалаах киһи Саха сирин интэриэһин көмүскүүр депутат буоллун диэн Ил Дархан Егор Афанасьевич туруоран турар ыал биир ньыгыл Россияттан. Владимир Путины өйүүр. Владимир Путин биһиги Россиябыт лидерэ буолар турар кэмигэр. Россия бу аан дойду таһымыгар судургута суох кэмҥэ олороругар бары түмсэн уонна сомоҕолоһон турарбытыгар уонна ылыллар быһаарылар суолталаах буоларыттан биир ньыгылтан кандидат буоллун диэн депутат буоллун диэн туруоран турар. Онон холобура быйылгы кэмҥэ биир мандааттаах уонна партийнай спиһинэн уопсай быыбарга биир ньыгыл праймерис диэн бу быыбар иннинээҕи быыбар ыытар, быыбар иннинээҕи көҕүлээһин көрүүнү. Бу этэргэ дылы дьон санаатын түмүүтэ, дьон санаатын үөрэтии буолар. Ону дьон санаатынан быһаардахтарына холоро бу кандидат, бу киһи биһиги санаабытын түмэр. Бу элбэх 16 киһи кыттар дии биһиэхэ. Бу уопсай хамаандаттан биир эмэ кыайбыт дьоннорбут. Онно турдахтарына, кинилэр бу 16 кыттыбыт дьон күүһүн, санаатын, кинилэр уоттарын уонна бу түмэр баҕа санааларын түмэн турбут кандидат буолуо диэн онно эрэнэбин. Онон ол дьоннор биһи кандидаттарбыт өрүүтүн кырдьык кыайыылаах буолуохтара, хотуулаах буолуохтара. Ол гынан үрдэх сүҥкэн эппиэтинэстээх буолуохтара. Күүс диэн тылы үрдээх элбэхтэ тутунун, онтон бу бэйэҥ ааккар даҕаны инники букваларын көрдөхө күүс диэн дии. Онтон хайдах эрэ бу үлэн хамна хамнаһыҥ далааһынынан бэйэҥ бу тутта хапта сылдьаргынан күүстээх киһини хайдах маннык көрдөрөҕүн. Онон эйиэхэ күүс диэн тыл эмиэ ураты суолталааҕа буолуо. Күүс диэн киһи элбэх ыарахан өрө көтөҕөрүттэн дуу, эбэтэр түргэнник хаамарыттан дуу буотах киһи ис санаата дии саныыбын. Ис санаата бу күүстээх буолара, олоҕу таптыыра, олоххо сыһыаннаах буолара уонна дьону сөбүлүүрэ буолуо. Мин өрүүтүн бэйэм саха киитэ буоларым быһыытынан сайаҕас дьон кытта көрүстэхпинэ, кэпсэттэхпинэ өйдөһөрбөр уонна кинилэргэ бэйэм дууһубар баар санааларбын таһаардахпына дьон ылынарын ситиһэрбин бу биһиги күүстээх буоламмыт, биһиги сахалыы тыллаах буоламмыт, түмсүүлээх буоламмыт өйдөһүбүт уонна инники өттүгэр Саха сиригэр өрүүтүн сайаҕас санаалаах эдэр ыччаттар төрүү кэлэ туралларын ситиһэбит дии саныыбын. Бу бүгүҥҥү арылхай күннээх өҥ курдук санаабыт, дууһабыт, сүрэхпит, өйбүт-санаабыт сырдык уонна ыраас буоллун. Өрүүтүн өрө көрөһө диэххэ наада. Бу аҕыйах хонуктааҕыта этэргэ дылы икки ыйтан ордук биһи кэккэбиттэн биир биллэр уонна норуот сөбүлүүр ис хоһоонноох уонна дириҥ тыллаах Хэмэн Титевич Рупа олохтон бара турар. Кини этэн турардаах. Мин ону өрүүтүн бэйэм илдьэ сылдьабын, бэйэм санаабар уонна онон кини холоро поэт диэн сүрдээх күүстээх тыллаах тыллар. Онтон тыл диэн бу биһиэхэ киһини киһиттэн ураты эбэтэр бэйэтин өйдөһөр, астынар эбэтэр убаастыыр оҥорор буолар. Ааҕааччыбар диэн тылыгар этэн турар. Күн тахсарын күүтүөххэ, күлэ сырдыы көрсүөххэ, мэлдьи өрө көрүөххэ, мичээрдиэххэ, үөрүөххэ. Үчүгэйи өйүөххэ, үөһүү үөһэ үтүөххэ, куһаҕаны өҥүөххэ, кумаҕанан көмүөххэ. Халыҥ хаарга чээл күөххэ хаамсан күүһү түмүөххэ. Өрүү биири өйдүөххэ, өссө хаамса түһүөххэ. Туоруур чааска сүһүөххэ, тура сылдьан сүтүөххэ. Ити күүстээх тылларга холобура ааҕааччытыгар Сэмэн Тиитэбис этэрэ биһиги бу сиргэ дьоллоох буола кэлэбит диэн. Күнү көрсө кэлэбит. Үөрэ сырдыы, мичээрдии, өрө көрө сылдьыахха диэн. Уонна үчүгэйи өйүүр, куһаҕаны өҥөр дьон буолуохайын диэн. Бу күн сирин дьонун анала биһиги Саха сирин олохтоохторугар бэйэбит бу биһиги олоххо тардыһар санаабыт. Бу биһиги этэргэ ыра санаабыт. Инники кэскилгэтэ этэрин курдук өрүүтүн инник санаалаах биһиги олорор норуоппут, Сахабыт сирин олохтоохторо Сахабыт сирин республика Россия киэн туттар субъега, түмсүүлээх, инники олоххо тардыһыылаах норуоттаах субъект буолар диэн оннук түмэр уонна оннук иитэр диэн эрэнэбин. Юрий Степанович, кэпсээнин иһин махтанабын.